Hola a todos y bienvenidos de nuevo a mi canal. Hello everyone and welcome back to my channel. In today's video, we will be learning 50 of the most common Spanish adverbs. Hoy en este video vamos a aprender 50 de los adverbios más comunes del español. Antes de empezar, before we begin, be sure to check out my beginner Spanish language courses. These courses are an easy and effective way to help you to master some of the most important grammar rules in Spanish to help you to begin creating and speaking Spanish sentences. The link is in the description of this video below. Ahora vamos a empezar. Jamás. Nunca. Jamás. Nunca. Never. Últimamente. Últimamente. Lately. Recently. Of late. Finalmente. Finalmente. Finally. Tranquilamente. Tranquilamente. Calmly. A menudo. A menudo. Often. Frequently. Extremadamente. Extremadamente. Extremely. Ciertamente. Ciertamente. Certainly. Automáticamente. Automáticamente. Automatically. Enormemente. Enormemente. Enormously. Francamente. Francamente. Frankly. Honestly. Truly. Aquí. Aquí. Here. Brevemente. Brevemente. Briefly. Shortly. Antes. Antes. Before. Después. Después. After. Siempre. Siempre. Always. Activamente. Activamente. Actively. En primer lugar. En primer lugar. In the first place. First of all. Firstly. A largo plazo. A largo plazo. In the long term. Solo, solamente. Solo, solamente. Only.
naturalmente, naturalmente, naturally, casi, casi, almost, inmediatamente, inmediatamente, immediately, exactamente, exactamente, exactly, en cualquier momento, en cualquier momento, at any moment, any time now, dentro, dentro, inside, también, también, also, too, as well, ya, ya, now, already, ahora, ahora, now, right now, aparentemente, aparentemente, apparently, accidentalmente, accidentalmente, accidentally, obviamente, obviamente, obviously, without a doubt, excepcionalmente, excepcionalmente, exceptionally, claramente, claramente, clearly, misteriosamente, misteriosamente, mysteriously, en cualquier lugar, en cualquier lugar, anywhere, absolutamente, absolutamente, absolutely, innecesariamente, innecesariamente, unnecessarily, apenas, apenas, barely, hardly, as soon as, de otra manera, de otra manera, in another way, in a different way, otherwise, libremente, libremente, freely, en todas partes, en todas partes, everywhere, aproximadamente, aproximadamente, approximately, about, afortunadamente,
Afortunadamente. Fortunately. Cuidadosamente. Cuidadosamente. Carefully. Ruidosamente. Ruidosamente. Loudly. Honestamente. Honestamente. Honestly. Antiguamente. Antiguamente. Formerly, in the past. Alrededor. Alrededor. Around. En ninguna parte. En ninguna parte. Nowhere. Difícilmente. Difícilmente. Hardly, with difficulty. Y eso completa el video. Be sure to check out my free beginner Spanish language learning guide available in the description of this video. Also, check out my beginner Spanish language courses available on Teachable at chelsealovely.teachable.com. El enlace está en la descripción de este video abajo. The link is in the description of this video below. Así que muchísimas gracias por ver este video. Thank you very much for watching this video and please subscribe to my channel. Suscríbanse a mi canal.